Setabi ko ng mali, luluan ni Raga na pinasangapan mula kelas bawah. Bigok ko daw jauh-jauh muna anak baru. Ya, betul lah. Kami hula-hula muna si Warani. Lumadisok kami. Dohot hula-hula namin, tulang kami. Di mana marlas ni Roa hida dia pala diktior. Anak tuh na sila dulu. Baru ketok torok. Madu. Tawas di partikyan ang madudu. Tinaong pumasata, minagkik dia muna. Amang guru namin. Poraspir. Saya pir mabok kinulbal pasalongan. Pir matod di saya lujua kawan-kawan. Asa pinat ko bujur di jalan tabian. Manak tudia betutu rela duk guru. Di mana sudah dapatan par saulian. Pesan white pe, alat terakhir petang kami yang baru. Ya, betul lah. Ya muna bermusik kami. Kalau bermula nauli, bermula dengan berkau mah kotak mula-mula. Gondang sampai kontak si bane-bane asal sampai kami urus tubuh nami dutila nami kelas pas 1 nakasilas berada kelas kedua mau tuh kontak mengaji jadi pengadilan dia perwasa Jadilah si mana nami. Mulut kami betul. Aduh,
Aku
mengenai mah kotoran. Tunggu malam multi berarti penguatan. Dan tahu mah dihami kontak si Duci ulas ke rumah atau kontak pasaran. Satu ini, satu lah. Jadi berbaris meta satabu para mata sahat nirajai tuyan akonna tuburu dan tuelana saya pasau tu mamat tanah bertua di bata nuai pepat dengan kami baru naya parumen kami tu jauh tu balas nami lain mak kontak pangko hinai Di hari sadarion di bulan nadeng ganon ngamar lasliro abe kita alanung macalo pasu-pasu ma ima guru nami doho bere nami di son itu dutolai ibong kami di son ulus herbak ulus nagajang jala situ rabu presiden nami mau mengiru tua mata nomor 2 di bata saya giat mentung 7 nyarion gejang mau burmu jala torok ma pinopermu asaramo mentok sok kata ni situ tuai ador halupang mainna tugu ni lobu ador haditi mentok tugu ni hormo nang naksar maju mentok iwotokku ahiri mirip pahoku sahat mentok tu namar nini sahat matu namar nono sahat di solo menna sahat matu gotean di tigaras di pasat tami ulus pasang botot ti botok kuduk laiku sahat mahita tu panggabian jala horas-horas
guru nami om. Takas dori. Ulo tulang. Dang marama beon, dang marina. Upang ido matok to mertua di bantang. Sehingga ma di basahan na mata mertua di bantang diamu. Hindi mo matok lagi. Hindi tiyan daw mo kamu. Asa marura matok ko tutuo. Berkat kama tu siya mo siya biran. Dalam arbulung mahal tu bijam sibayan kasangka. Madudu. Burkani rumah hidup mainnya. Madopa ko rumah gorka. Toho maitong dinulung di purba dua. Saya juga anak maho tuhu aboru. Saya doang maitong satu nasar. Madudu na siya namin. Asa lomak may katok si juang. Lomak so binabuan. Barang tu dia be bereku dohu rupu mangalaka. Saya tuci matong tabota. Saya masih tak dua main na berlingkungan di Siworo. Amat tari batara tok pengalaman tua. Oras mah kamu di baro. Asa habis solo sama tu gosian di tigaras. Pas atau nami matu hamu ima ulus tela. Sahak mau tu panggawian. Tok tong betong horas soras. Bose, kakak mau sih. Tagamu guys, oke. Stop. Mau ditambahin lagi. Guru Hasian mau kan? Lo juga itu, kalau juga itu kan lagi berlaku. Gawe tulang. Jika selesai ni roh mau, nama muka pas hari penon, manang matang kanon, jika satu seni roh. Jala ringkas mau madarat. Mobil malu panina margarisa nama kegiatan itu ane. Mulu saja do rohamuna. Dulu tuturuan. Pera rabu itu dapat bunga. Madudu tulang. Jadi dono bunga tuhamuna son itu kena buat. Ane beberek kuna king. Naga behelaku. Asa harangan di situ lang may hatugan nyereng-nyereng deh. Horos mamu tebe beberek kusong ini nang martulang. Gawe tulang, horas doy tulang. Kasihan. Dokter beberekku, saya kacang nomormu, toro pinuparmu, diri sudah buka. Madudu rasa nabi tulang. Alai, udah kataki, baru aham mai tukes hawati. Unang lupa ho, aku nama nangin darah. Iya. Olo patura. Olo lagi. Olo patura. Foto begasan. Alai mana saya baik tuan, setor pinap permau jalan jika jalan umur. Ima atas jenang mana? Olo patura. Gawe masalah. Selalu masa satu batian, sama udah turun puluh satu, sama tu bangga satu orang. Madudu. Apa permisi nabi? Kamu nawan. Tulangnya deh gereja ini tuh. Beberekku, hela, warna, aku beberekku ho. Jadi tak kasih beberekku, musuh nak tunggu bercuci dong. Karena sultan mau nangkep besi tiruan. Bom mau mandar tu pada datang. Selama mangaku. Asa lam ratu sih ho. Tasawuf dia ru berumah tangga nekut. Nama rada do jaga tutu bonar, sorry mak. Oh, lu tulang.
kami ula-ula mo natin. Gabi Raja Nami. Tulos. Hindi. Tulos na gadyang sa tawag rapo. Hindi maride. Tangyang namin. Jadi kuat kami dia mo gadyang nyukur jala to. Ano partidulan niya rin. Matutu Raja Nami. Ako sa mga dua-dua. Suruh dengan anggota. Pas-pasin mata mari hauna. Tiga jam umur jala setor pelapa. Matutu. Son siang las nuhanan. Nang manilay nulusok bertahun deh. Tuhan kami mah dohorong kami mah para bertahun mah. Sarong masuk dua-dua sahak masuk sahak dua sekolahnya. Pasarong kami masuk pulau mah yang kami dohorong kami sahak menghidup kalian sahak masuk parong. Matutu Raja Nami. Permusik. Kalau pas aku kau tahu partu sih. Neng mangido hula-hula nami. Baik kamu nama satu. Mari
Sedang tahu tak, Madok, tuamu na pengantin yang berbahagia, tayok kamu atau kumoto hari po mangcong secara cupu alai yang guru si barani pengobatan do SPD kan jadi nomor domu sudah kamu jadi nang mardomu karejomu mardomu maruhamu ada hasil gabi keluarga bahagia tujuan ono gabi si juruan tu na juabi sangat memana kan jadi iro na hurokokan menarik sekor musik kami yang bermaturi di son nanggi kok kemudian ambiku kami naburung sude son lain Oleh naburu. edam nung ngamuli wangi tu anak ngami anak ngina burung ikong malo mengaju anak kitong malo mengaju na burung do amang burung dang ida Oleh naburu. nung mu puangang di dang arong be bapak ta dang arong be omak ta jadi bodoh lagi tu na burung mengadu bolu tu ngampe sama na pojok iba seroham bolu pa bomu tu na burung Oleh naburu. Diho sadia pengen non nani pasahan ni dulu tuh ho songon namang rupi hamu las maruh hamang gida Oleh dia naburu. paribamu pe rokot tuh paribamu parseruan dang pola saya ulus buat nang itu tuh paribam ni uli otik so sadia songon katinulusmu ang polok mo malihat tuh paribam miniko Ningok mien, ni masyap dong sahuta dohon sian huria HKBP Sium. Adong go hubok kami ulus somon gatine amplok mami dia ala do matuan tu perbungu ina maranata. Jadi ulus do si pasahatun nami tu ho nakingau to bahami dia. kamu mau sih mau bercuci Oleh ate mah. satu curungan na kata-kata nade Layang-layang, sayang pada hati di jalan, rasa bergoncang, jangan ragu dan jangan tinggal, ingin berlagu, sayang pada. Kalau jauh umur panjang, kalau jauh umur panjang, bolehlah kita berjumpa lagi, bolehlah kita berjumpa lagi. Layang-layang, sayang pandang, boleh dipandang, dipegang jangan, jangan ragu dan jangan bimbang, ingin berlalu, sayang pandang. Mega hidup ngomong mulus. Layang-layang, sayang pandang, unang sayang, marangan-angan. Layang-layang, sayang pandang,
nami kita Santikyon di hari nauli di bulan Madengganong dapat to dak kelas di roha na pinasahat ni Tuhan ta manhiti parumah tanggung muna di Bala Santikyon kilas di roha nami rodoh kami tulang muna lubang gaul siyan hupak kasidutan nadoh kami tutul makalaso di Bala ni roha doh pasu-pasu dari batas dari yon nau di palamahan na dua muna tangian nabi itu amat dari bata anggiat mari hamu na dua nagabi keluarga naringgan bilah hafal dalam nami mon martami yang toropan di bata asa tutiki ada nanggo bagaimana nami ma bejang barita gabi barita horas pihamuna keluarga ni bere nami toro pinopar muna jangan hafal ma pasu-pasu di mata di dalam muna tuak kang ari lamai betul di hatani ulus song di dok nasi tua si dohonan nami ma di keluarga muna asa ete si tabatua main naik panligoman si borot di batado si lehut tua duhut na batong hamuna di parorot pasah jadi pasah kami mak di hamuna tulang segian laho manusia marah Dan bu rahamu. Iya tuh lah. Gawe rahamu. Iya. Iban apa lah ulok songoni. Nananga urin tulangon jamot to di perjalanan. Unang gabi saja. Ingot kata ni tulang. Ate, songoni manak ko bere. Dodo bere osap ko. Dokter di bagas tamian ko. Asa di ramu itu aku berkali dua. Oh, lu tulang. Malu saya. Jadi songoni dok minat dua pada orang nang. Asa pinat ko kudur jiloi tabian. Manang kuliah mangalapkan saya tusi mahamu dapat pasawian. Batu tulang. Upasan tadi mah ulos di tulang non. Oras semangat tulang. Warna sekoji
Stop. Cocok kami di son. Ima siat tulang batu moror na seperti gajah dorong. Merakul mai na dohot pasau tau. Joy be Raja Nami. Dinas pirohanami. Dohot dinas pirohamuna. Dina macaro pasu-pasu na pahupuku dohot. Pahupuku. Apa tingkol siapa cor itu harta. Sangkian ma pasu-pasu gabi pasu-pasu horas tu pahon puta martua de mata. Asa dapos sodokon hatai. Lomak masih dijual, lomak soni babuan. Tudia pihamu pau buku mangaraka. Tusi mahamu na botak persaudian. Maju tulang. Para takas to humotoham. Kita lupa serahan itu hamu. Orang nami song kata di sikua tua nama dok. Asa dapur matano-tano orang tiba sirangkongan. Barang tape pau buku masih pada udah ada topi tabe tong. Maju Raja Nami. Sama tu botkan. Pas atau nami mau selesai jangkau sudah bang. Sama muka be satu. Maju tu. Pana kodang na anak kokiro hamora jauh. Main permusik kami. Gas terus. Kita persahabatan untuk tua buka lalat dari nasi kuru di tua anak mau tumbuh muna masau madema tu pinati ko kujur masuk sudoro di jauh persepian mana tu dia pe guru berenami guru nami malaka kusima hamuda mula persawian. Jadi pas atau naik mau ulus tuamu ulus di kacang rabu mengulus dan dimuna orang yang ku mengulus itu dimuna tuata aman salah asma dingin las di bolong-bolong bir maton dimuna dan dua bandingin di mataman atau tong parulatan kamura permusik nami permusik nami tulang marpau nasa siwa bekau na suatu ini. Agar dekat dalam hubungan,
Situ